naimbag nga oras yung aming girayen at iti manen nga may mangibasa iti may sa Danyo anipod iti libro nga Anasaas. Napili tayo Danyo ita ket Danyo ni Jobert M. Pacnis anapaulwan iti dawel. Nadawel itan dagiti agbangon adalluyon ngi maiwayat latta ti kitang wenno ti iket. Amang tiliw kadagiti nabatbati pay abilangan bilis. Sungbat iti inaldaw a kiraos, iti inaldaw agawat. Iti inaldaw a panagkasapulan, tarumbeng asilpuan. Ti anges tapno mananampay ti kilawen ken sinigang. Asiblo-siblokan ima ti danum tunggal atab. Saan laeng nga iti taaw daytoy adawel, panagdawel. Tumaktakdang iti kadaratan, sumangsangat. Kadag iti pantok, ininot nga aguyas iti paraangan. Tanabileg dagiti makinang agkurog, agsusog. Iti nayon pay anamay dagiti agulules iti namay. Ken mabati latta dagiti kitang ken iket amagsat, mabsang. Amang pakaro kadaytoy akiraos, kadaytoy agawat. Ket bumangon dito'y barokong ti aligagaw, asiblo-siblokan ima ti danom tunggal atab. Addamet pan nakaibubo dagiti babasit at tinek. Tapno tuminggaw, danunen da dagiti nakatangek, nakarikep. Atawa kenridaw, sa balilaeng dagiti na ikari, na itapit, apan nakikadwa, apan nakaranay, marik na ti kikired, isa sa nikar, adumupir iti pader. Ngem nasalemsem gayam dagiti dakulap, ket matdalat ta dagiti saludan, amatula-tulati, ket asiblo-siblokan ima ti danom tunggal atab. Agyaman na ti kay panagdengeg, at ito'y ni Rockstar. Agyaman na iti kay panagdengeg.